Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Boże, jaśniejący ogniu wiekuistej miłości, spraw, abyśmy zawsze, płonąc Twoją miłością, kochali Ciebie nade wszystko, a bliźnich dla Ciebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chrystus ulitował się nad głodnymi ludźmi i dokonał dla nich cudów swej miłości. Pamiętając o nich, błagajmy Go w duchu szczerego oddania. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Wyznajemy, że z Twojej łaskawości otrzymaliśmy dzisiaj wszystkie dobrodziejstwa. Niech one nie pozostaną w nas daremne, lecz przyniosą obfity owoc. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Ty jesteś światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Miej w swojej opiece świadków, których posłałeś na całą ziemię. Rozpal ich ogniem Ducha Świętego. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Spraw, aby wszyscy ludzie troszczyli się o postęp i pokój tego świata i ochoczo zaradzali naglącym potrzebom naszych czasów. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Lekarzu duszy i ciała, przynieś ulgę chorym, bądź przy konających. Nawiedź nas i umocnij swoim miłosierdziem. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Przyjmij zmarłych do grona błogosławionych, których imiona są zapisane w Księdze Życia. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Panie Boże, Ojcze Wszechmogący, udziel nam światła Ducha Świętego. Broń nas, korzących się przed Twoim majestatem, od wszelkich niebezpieczeństw, abyśmy z radością Ciebie chwalili przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże! Niech wszystkie rzeki, strumienie i źródła
Sławią Chrystusa z radosną wdzięcznością, bo zanurzony przez Jana w Jordanie uświęcił wodę. Baranek Boży, niewinny i czysty, przyjął na siebie człowieczą niedolę i chrztem pokuty ukazał nam drogę do nawrócenia. Niech wszyscy ludzie ochrzczeni w Chrystusie czerpią z weselem ze zdrojów zbawienia i wielbią hymnem pokornej miłości Najświętszą Trójcę. Niech wszyscy ludzie ochrzczeni w Chrystusie czerpią z weselem ze zdrojów zbawienia i wielbią hymnem pokornej miłości Najświętszą Trójcę. Baranek Boży, niewinny i czysty, przyjął na siebie człowieczą niedolę i chrztem pokuty ukazał nam drogę do nawrócenia.